Mayithi iveki iqala sibe si-up to date malunga noMadlanga Commission. Apha sizokhavara i-testimony kaThulani Magagula obonakala assistant director kwicala lase-IPD. Unezitsholo ke kwayena self esijongene naye ngqo ngoyena mntu owayebhizi ngeza case ezi-implicator Brigadier Julius Mkhwanazi base-EMPD. Waske wabonakala ngongathi uye warhuqa inyawo kakhulu. Kwakhona nalapho kuthetheka ngongathi uske wakha ubuhlobo nabo Brigadier Julius Mkhwanazi instead into babe baya prosecute kube kuyibe yiyo ke ngokureason eyenza ba nangoku singathi 3 years to 4 years later babe akabaka prosecute even nangamatyala ababewenze ngo-2022. Hayi kufikile ke uthe efika mos bephuma kula testimony esede eka Nomsa Masuku investigator ke wabalisa ibali lakhe loba ba threatenishwa to a certain stage whereby uke wakwathi bezama ukudubula kwadubuleka nomntana ke. So commissioners ke ngoku baphuma nethi kwi testimony nje emasikize njalo. Hayi uthe efika nje wabacherapha kancinci wathi nje yena uyilanhlobo kwabalisa ngoba engathi colleague yakhe enyathi unokusebenza nayo closing uThulani naye igama into banje bake bastruggleisha basafarisha since bengenazi resource ngcambe iyo IPD leyo waze wabalisa ngenye imini uba khona apho babehamba khona nomgulukudu bangafumani indawo abazayigcina khona lo mgulukudu bazibhaqa begcina umgulukudu eofisini. Umgulukudu lo bonakala ngathi uhoho oze wabugwelwa nje anisakhumbula ukuthi life sentence na at a later stage lo mgulukudu lo but babeke bazibhaqa nje bemgcine kwi-offices ze-IPD ngathi babengafumani uncedo nje oluphelele noba kuma police station. So ufika wabalisa ibaleli njalo ke wasikhumbuza ke ngokumaluba abantwana bethu. Ngiyamkhumbula ndithi uSearch Nkosi uthe hayi kube tense nyala njalo nje commissioners wathi hayi yena nje abona abantu bebebancedisa noko befumana uncedo kubo especially kwi-side le Thoms uchilo nje baba ke bafumana uncedo kuma TRT na kwi-side lo Thoms ko Thoms hayi bafumana apha ko Search Nkosi. Hayi wacacisa ubuthetha ngophu Search Nkosi wathi not nje ngalo ofulelwe lilife elimnyama lo hamba ephathana nebheki kuyo emizini yokatiso mulife uthetha yena ngomalume wabantwana bethu. Namkhumbula mosu umalume wabantwana bethu uSearch Nkosi thetha ngaye ngqo. Hayi ke siphume lapho ningalibali ndithe kwayena unezitsholo zakhe uza apha ezoziphendulela phasi kwezithola kanazo. Hayi ke usithathe wasibeka weza ngeza cases azibaliwe Brigadier Julius Mkhwanazi ezifaka ukubulawa kwakhe umuntu suspect uEmmanuel Mbenze ezithetha malunga nokutshontshwa kwama-precious stones, ukuhijackwa kwamatraka, ukutshontshwa nje ku-extortion, ukukidnap, yonke lo matyala lawo. Mosunomsa yena ubambe nje especially i-focus yakhe ibikula case ka-Emmanuel Benz. Hayi ke ngoku yena uze nawo ngoline. Hayi wangumuntu osidlalela ama-CCTV, wangumuntu ubonisa ama-pictures, benze nama-photo album, yonke lonto leyo. Hayi zabuza i-commissioners kuyo yonke lento nayo kuba bonke obubufakazi obubungqina onabo yintoni unobangela woba babe oBrigadier Julius Mkhwanazi abaka-prosecutwa kungoku. Yintoni into eziba kube nzima noba nisebenzisane nane-EMPD uba ngabe umzekelo kusadileya icala lomama ba-prosecute criminally kube nakwicala lawo departmentally abaka-prosecute. Kungephi uke watshola kwayena into yoba uke wabonakala angathi eno city manager u-Imogen Mashasi. So nje yonke lonto le so nje ifile yakhe nje uze eyazi into ba ayikhonhle. So uza in as much as esiphale evidence yakhe uyambona into ba ungumuntu ozama ukcleara kwa elakhe igama libonakala lingekho right. Ngongathi no, it's not like yena besebenzisana nemigulukudu and yena nje uwazi self into ba indlela imigulukudu emzonda ngayo xa kungakhethiswa imigulukudu kuthiwe mayikhethe between yena no Satan. Imigulukudu ingazixolela ukhetha uSatan than into bikhethana ngendlela yena akangadibani nayo akangadibani nabo ubugulukudu. So uze nje naye hayi ke bafethu wadlala ama-CCTV siyawayikhumbula ngosi the time ku testifier Chief Reverse Peace no Chief Mapie bafika nje basixelela bakune cases ezinje kwakhona nje kancinci apho sibona khona certain pictures na hayi ke yena uza nalapho bengena khona kuma estate wabantu kuza kunama photo album apho sokhona even ama victims une case ephelele enama docket aphelele.
mamelani khona iphathe ngicela ukuyithatha nendi off ramp kancinci. Kunomuntu oke wa in fact abantu abake babuza into ba imani ithini into ka president into ba athi kubhizi ngomadlanga commission abe sathi maphinde kuqhubekwe ngamasisi amagama ababantu esithetha ngabo especially EMPD members ezi ku government kungabantu akaye wathi iSAPS mayiqhubeke ngokuba phenya then kuzoqhubeka. So but they were a bit still confused abanye abantu into ba but why kusamele into ba maba phinde still kuyokwenziwa ezinye investigation. Abantu abazotestifya kumadlanga commission naku ADOC ne xa bethatha la oath yabo xa beyithatha befunga ne ithi lando bafungela into bazawuthetha inyani nothing but the truth. Iphinde kwale oath yabo icho ithi but inantona bazathi batestify ngayo apha ayizukwazi into ba ithathwe iseyenziswe against bona in the courts of laws. So that's basically so what is this about, because whatever abayithethile akuzovela even i-footages uba zithathwe zona ezibedlala kumadlanga ubandike sithini kumadlanga azikwazi into mazithathwe ziyosebenziswa against bona. The only time zingasebenziswa into ezifana nezo into abazithethile izif umzekelo baxokile bangazibhaqwa bexokile xa imadlanga yona self ifuna ukuleya ama charges against bona then ingasebenzisa into ba ufike waxoka but nje ubungqina bafike babubeka apha abuzukwazi into babuthathwe buyosetyenziswa. So that is why ke ngoku government ethe mele kuqhubekwe ngapha because ngoku apha kumadlanga commission baya testify akunama docket. So akhona ama docket akhona umzekelo phansi kwale testimony yakhe uMagagula unawo ama docket but kukhona nje abanye abantu aba implicatedwe nabo okumele into baba prosecutwe criminally akunazi docket. So kusamele into ba ke ngokwamapolisa avule ama docket ajongene nabo kube khona i-case numbers zabo kuqaliswe ke ngokwinto babathini baphenywe kuyolandwa amangqina uba zikhona i-witnesses kulandwa amangqina yonke lonto le phasi koba ke phofu echilo yena i-witness yona lena uMagagula into ba bazibhaqa besokola nangama-witness amanye ayabaleka ama-witness amanye ayabulawa amanye athini but still wahlala naye uCommissioner Baloyi wathi hayi uyasiphazamisa into ba uzothi nyani kubo bonke ubungqina ngoba ubungqina obuthathe wabuletha apha ukuthi siyimadlanga commission bu enough into ba ababantu aba bebengabe ba prosecutiwe. And the other thing the fact oba ingathi bona bebefuna ukuyidlala ngoba khona apha ungathi yena uMagagula ethe no ezi cases zihamba zonke azambiselana ezi case masithi khona enye apha ungafumani khona i-witness but enye ayidingi witness unama CCTV unanto yonke ubungqina ophelele masithi umzekelo kanye i-victim yakhona ikhona yintoni into ezakwenza into ba unyanzelisa into ba mazihambiselana ezi cases ungabe uqhuba ezinye zizafumana ezinye ngendlela. So imibuzo nyana nje engathi injalo awuye wayifumana but nje ndambona into ba uyavuma yena and uyayibona into ba noko ifile yakhe ayikhonhle but nje the same time akafuna ukuzibeka ekoneni ngongathi besebenzisana nabo. Hayi ke usivezele apho kuthethwa khona ngemali eziserious bafethu ama precious stones sithetha ngento zama millions. If niyakhumbula mos nakula testimony ke yaxelwa apha ngu Reverse Peace wayeke washa I think i-precious stone zazi worth about 45 million. Hayi ke kube phi kuthathwa bayothatha ama cigarette ezitolweni zabantu xa befika bafike bona report ezincinci ngizobathatha ama box ayi6 bafike ba report 2 as if bathathe. So zonke ezo cases hayi ke labeke siza ngama docket but nje ubungqina obukhona ubungqina obu enough into ba abantu bahambe bayo prosecutwa instead yena kukhona apho ke ngathi nakhona wake wabhalela nabakhulu yena uchief MaPA ingathi if not mistaken concerned ngento ba ubonakala eke eze even pha eAMPD abonakale ezihlelele nje ngathi kumnandana nano Brigadier Julius Mkhwanazi. So that's just about it when it comes to umcimbi we testimony kaMagagula. Mamelani ke ngoku when it comes to indaba eEMPD bafethu kusasa ziyababuyela eEMPD as from tomorrow the 16th i-employees zonke zase EMPD if not mistaken okanye but nje ikhona into enjalo but letters zakhona ngizawuzi-attach apha ezithetha ngento ba kuyovethwa ama-employees zase EMPD. Lando Brigadier Julius Mkhwanazi wayebaleke engafuni into bamakavethwe makathini. So right now it's mandatory ongafuni uzawuface ama disciplinary. So as from tomorrow ziyabuye eEMPD. Ingaphelelanga apho kusasa hey Jeff Weeks lo wayegqabhuzela thumba lama blue lights nani hayi sekegqabhuze enye kune article ezophuma ku News 24 kusasa ayikaphumi izaphuma ku News 24 kusasa enokwenza nale investigative journalist engu Jeff Week apho sekethetha khona ngento ba kukhona ingathi ichief
abayaspenda sekhona inye corruption akayigqabhuzile espende amamiliyoni uhola ngathi vele ulapho kuba umamitha naye but nje kunamamitha amanye aspendiwe kuhanjwa amatrip kusiwa overseas kutheni yonke lonto hayi bafethu uJeff Week uzixelele nje into ba uzaza nabo ngoline hayi ziyabuya ziyabuyela eMPD akuhlanga nje tu so nje that's more or less istory sizabe siqala ngaso as from tomorrow. I was even going out of the province. I have a suspect who was in prison in Polokwane Correctional Service. That suspect was there because of kidnapping, murder, defeating the ends of justice. He killed a lady in Nebo, in Limpopo, took the body and dumped it in Benoni. Now I have to transport that suspect, and who is transporting it? It was only me and Tulani, the other Tulani. Someone used to, when he sees us, he was saying Tulani Square because it's both Tulanis. So it was not conducive because at one stage we transported that suspect back to Polokwane Correctional Service. Polokwane Correctional Service didn't want to take him. We engaged the provincial commissioner. You can't believe that the same suspect of murder slept in the office of IPID, not in the police cells of SAPS, not in correctional service, because we were refused assistance. We brought it to the commissioners of SAPS and we engaged the provincial head of IPID in Polokwane, but the matter was not resolved. So such suspect slept in the offices of IPID. Today, as we speak, for his case that he was going in Polokwane, he was given life sentence. So we were transporting such a suspect. Me and Tulani, we do not even have fire. We were not having firearm at that time until we were assisted by TRT, is Captain Schobela and Colonel P. Leif from TRT, and most of the guys that were assisting us, it was from Tom's, Hawks, Kalingsi, which Nomsa mentioned here. There is Sergeant Kosi, he was here at the commission, not the Sergeant Kosi of the back. Sergeant Kosi who said that the other sergeant who said my commander doesn't have balls was the one who was assisting us. Sergeant Nkosi from Tom's. Yeah, from Tom's. Yes. Those are the people who, when we seek assistance, they assist us. You didn't have to mention balls. You could have just said Sergeant Nkosi from the Tom's. I wanted to distinguish because there is another one who has a dark cloud. So it's quite conceivable that you may, I know you have just said to us that you have means of getting these witnesses, additional witnesses that have disappeared, but it's conceivable that you never ever find them. And the way you describe your standard operating procedure and your reasons for not having recommended yet disciplinary action to the EMPD, that could be the end of this case, because you never get those witnesses. And so you have officers where there's a prima facie case against them, which gets proven on a balance of probabilities, and in respect of whom your witness statements are irrelevant, right, for reasons that I've earlier discussed with you, but they actually walk scot-free because your standard operating procedure says until you've bedded everything together and you have a docket that goes to that's approved by the DPP, you may not recommend to the EMPD to institute disciplinary proceedings. Something is seriously wrong if that is what your standard operating procedure says. Do you wish to comment on all that, please? In terms of me
maybe not understanding the standard operating procedure, I'll be saying it means that most of the caseworkers of IPID, if the point is that we are not understanding that standard operating procedure, including our boss who must sign the said recommendation, because it will be written, definitely so. Yeah. You see, the simple point is this. What may have to be proved for purposes of the criminal case may not necessarily be the same as what needs to be proved in respect of the disciplinary process. Yes. So it just doesn't make sense that the two should be bound up together, such that you cannot move on this one, even though everything that needs to be satisfied has been satisfied. It just doesn't make sense to bind them together like that. Do you get what I mean? Yeah, I get it. Do you agree that you may possibly be misreading the standard operating procedure? I'm suggesting this to you, not having read the procedure, but you accept that you may well, because otherwise, I accept. Otherwise, whoever framed it would have framed it very stupidly. Yeah, I accept.